Počitujme phralalen hem phenjalen, i tema e dešutne hutbakeri, toro najbahtalo dive. Kova i tano toro najbahtalo dive. Ko vakti koga o manuša i mladina spremingjovela ko kraj akale masekoskoro te organizirinen pe pod naslov Na zaboravno rat. Rat kote ka družinen pe, rat kote ka izazvinel pe e Allaheskeri holi. So jekh edinstveno cel, te poželina amenge i baht, i radost, o anglunipe, o bereketija. Akava i tano jekh pokušaj, musliman, te dikhe čačipnaske kova i tano toro najbahtalo dive. Em voedno te dikhe da kova i tano toro najžalostime dive. Irana amen, phralalen, ko hadisi kova so prenesla amenge Taberi. O šejh Albani kergja le hasen o hadisi, ki peri silsila. Akava hadisi tano baro, amen ka ikala lestar delija. Em dikh, musliman, kote si. Em postavi tuke o pučibe akalestar. Čačipnaske kova i tano moro dive bahtalo. Em adava dive o Allahi Azze ve Dželle, koga ka proživinel e manušen taro lengere kabrija, em 70 berš ka tergjon pere prencar, te adžikeren o dive e mahšereskoro za do Allahi Azze ve Dželle, te presudinel maškar olende. Taro adava baro adžikeribe, lengere jakha ka loljon, pa taro jekh buti ka počminen mesto asfalta te iklon taro lengere jakha. Em ka vakergjoven: ليقض علينا ربنا. Em ka vakeren: Ajde, amaro Devel neka hulel, em neka odredinel amare thana se 70 berš te tergjoven ko pre, em te adžikera e Allaheskeri odluka. Togaš o manuša ka keren maškar peste lafi: Kaste te dža, koj te lel pe ačhal amare bukja, te bičhala le ko Allahi Azze ve Dželle, te hulel o Allahi, te odredinel amare delija. Prvo so ka džan, ka džan ko Adem alejhi selam. O Adem, tu sian amaro dad, o Allahi stvoringja tut pere vastea, tuke o melekija kerge sedžda, aljam ačhal akala atributija, o Allahi so dingja tut, o Adem, dža, le tut amenge, o šefačija. Sa dži kote ka aven ko Muhammed alejhi selam. Ka vakeren: Ja Resulallah, aljam kori tute, tari muka, tari dar, počmingje amare akha rat te ikalen. Togaš o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem isi te džal andar o dženeti, em isi te kerel sedžda, ko adava momenti palaldan ka vazden amare pejgambere alejhi selam, em ka vakerel: Nahnu umirna bik, o Muhammed, amen sijam naredime samo tuke te phrava udara. Utlub ja Muhammed, ajde o Muhammed rode, ajde tuke ka dengjol. Togaš amaro pejgamberi alejhi selam ka kerel: Li jukda Rabbuna alejna, aljum amaro Devel te hulel, em te anel i odluka ačhal amare delija. Togaš ka vakerel o Muhammed: Akana toro Allahi azze ve dželle isi te hulel. Akana sarine adžikeren o Allahi Azze ve Dželle te huljel, o Allahi meninela kaja phuv sosema avere phuvjaja, bizo planine, bizo brdija, phuv kote ka ovel sa fiko parno. Em togaš taro jekh puti ka putergjovel i prvo nebeska. Em ka dikhe ko adava momenti ka huljen o melekja taro prvo kati, odobor melekja ka huljen, kobor tale duj drom poviše taro sa o manuša em o džinja so dživdinge ki dunjaja, em taro jekh puti ka osvetlingjovel i phuv. Saore mislinena taro adava nuri o Allahi Azze ve Dželle deka huljingja. Togaš isi te phagljol o dujto kati. Ko adava momenti koga phagljol o dujto kati, huljena odobor melekja duj drom poveke kobor so huljine tari prvo nebeska. Em agjaar sa poviše em poviše dži ko eftato kati. Em ka dikhe o melekja isi te redingjoven ko efta safija. Melekja kola so lendar sine ko ibadeti Allaheske Azze ve Dželle, taro momenti koga jaratingja len pa sa dži ko adava vakti. O melekja akana, phralalen, telja kerge poro šero. Telja kerena poro šero, tani laž prema o Allahi Azze ve Dželle, kova so ka huljel akana tele, za da te odredinel o bukja e manušengere, za da te del lengoro than kaj tano so zaslužingja. Ko adava momenti, phralalen, huljena o ofto melekja kola so phiravena o arši Allaheskoro Azze ve Dželle. Pejgamberi alejhi selam opišinela len, adala melekja odobor tane bare, akava delo, taro piko dži ko kan, odobor tano baro kobor 70 berš, 70 berš manuš peški te phirel, odobor soj tane bare. Em taro jekh puti ka dikhe adala ofto melekja mukena pe ki phuv. Em akana ikerena o arši Allaheskoro Azze ve Dželle, togaš o Allahi Azze ve Dželle huljela. O Allahi huljela. Togaš o Allahi Azze ve Dželle isi te vakerel: E manušalen, ajde me kerava lafi. Me tumenge but vakti trajingjum, ko tumare gjunahija na kazningjum. Ajde isi saorengere muja isi te oven phandle. Ajde isi man me tumenge so te vakerav. Megju adava o Allahi Azze ve Dželle so ka vakerel: Prvo neka ciden pe ki rig okola manuša so phangle poro sojbe ačha mange te oven mange ko ibadeti em ko zikri. Okola so uštinge ke rakjakoro namazi, koj uštena sine ke sabaheskoro namazi, ke jacijakoro namazi, sa prvenstveno adala manuša neka aven ki rig. Dujto ka vakerel: E neka aven akana, neka oven ki rig okola manuša so na dozvolinge e dunjajakere uživiba, lengoro biznis, lengeri trgovija te durakeren len tar moro drom. To jest okola manuša so čhivge man angla sa pere dunjalučki interesija, onda neka aven akariga ki rig. Togaš o Allahi Azze ve Dželle isi te vakerel: E manušalen, sine tumen tumari familija ki dunjaja, sine manda meri familija ki dunjaja. Tumen tumare familija vazdingen. Me ko Kurani vakergjum: Inne ekremekum indallahi etkakum. Najšukar tumendar i talo kova koj talo najbogobojazno. Tumen ki dunjaja vakergjen: Najšukar amendar talo kova koj talo najbarvalo. O, šunen man šukar. Ajde peravava tumare familija. Ajde vazdava me familija. Ejle but te te ova sekole jekhe kriminalcoske, sekole jekheske nepravedno so halja nekaskoro mali. Prvo akava e taro jekh buti bizo pučibe ka dikhe o džehenemi isi sar te prostinel olen em direktno ki jag. Dujto, ponadari ka vakergjovel: Me sijum sekole jekheske koj objavingja vojna e Allaheske hem e pejgambereske. Koj tano adava? Kova so o Allaheskoro lafi čhivgja ki rig, sledingja pere strastija, poro nefsi, kova so kerela sine kamataja buti, lela sine kamata, dela sine kamata, kreditija lela kamatencar, sekole jekheske sijum me. Em ko kraj ka vakerel, em sekova jekh so kerela sine spomenikija, so kerela sine portretija manušengere, akale da manuše direktno ko džehenemi bizo niso pučibe. Ko adava momenti, phralalen, o Allahi Azze ve Dželle ka vakerel akana: Nakhen taro akava meri phuv, taro akava sirati. O phiribe e sirateskoro tano 50.000 berš, phralalen. Ko adava momenti o Allahi Azze ve Dželle okola manuša so sine sabrdži nakhen bešen tumen ki rig. Ko adava momenti vakerena: Bešaja ki jekh rig, ki jekh phuv, kote ikljola taro adaja phuv o mirisi sar miskeskoro. Taro jekh puti dodeka bešaja, taro jekh puti upral avela amenge jekh nuri. E vakerela amenge glasa: Esselamu alejkum ehlul dženne, bima kuntum ta'melun. Selami nek ovel upral tumende, o stanovnikija dženeteskere, sebepi ačhal adava tumen so kergjen i buti ki dunjaja. Em togaš ka dikhe isi te vazden pere šerena upre. Em togaš o selami e dženetlidonengoro ko Allah sar ka ovel: Allahumme entes selam, ve minkes selam, tebarekte ja zel dželali vel ikram. O Allah, tutar tano selami, em samo tuke tano selami, ov tu vozvišimo, ov uvek tu adava so ka ovel baro. Agjaar o dženetlie, phralalen, isi te pozdravinen e Allahe Azze ve Dželle. Em o Allahi togaš isi te del len sona. Em togaš ko kraj ka vakergjol: Te na trebela tumenge panda nešto? Togaš o dženetlie ka vakerena: So te ovel amenge panda, o Allah, par na kergjan amaro muj, kurtulingjan amen ko adava dive koga i dar khuvgja ko kalbija e manušengeri. Togaš o Allahi Azze ve Dželle ka vakerel: Ve ledejna mezid. Nane akava sa, isi nešto poviše taro akava so ka dav tumen. Em ko adava momenti o Allahi Azze ve Dželle cidela i perda pestar em o dženetlie isi te dikhen ko muj e Allaheske Azze ve Dželle. Togaš koga ka dikhen o dženetlie ko muj e Allaheske Azze ve Dželle, togaš bistrena sa peri muka, bistrena o prethodno fadiletija so Allahi Azze ve Dželle dingja olen. Taro jekh puti o dženetlie ka kren: O Allah, sekiracija isi amen. Sine amencar manuša so dikha sine len ki džamija, kldinena sine amencar, na dikha len maškar amende. Togaš o Allah ka kerel: Džan on tale ko džehenemi. Džan ikalen tumare amalen taro džehenemi, ačhov akariga musliman em razmislin. Koj tano to društvo? Kasar ka družine tut? Ka družine li tut jekhea so ka povikunel tut ko namazi, koj ka povikunel tut ko hajrati, ili so ka povikunel tut ko nekola edepsiska bukja? Dikhea li kobor tano značajno te družine tut okole manušea, pa makar da na pelan ki sedžda. Pa makar da na kldingjan tut redovno, kobor tano značajno te ove ko društvo okole manušea so pelela ki sedžda e Allaheske Azze ve Dželle. Se adava toro amal ka rodel tut tajsa ko Allahi, em o Allahi hatiri ačhaneskoro ka kerel: Dža ikal tere amale, dža ikal taro dženeti. Togaš ka kerel: Džan akana ko džehenemi, ma dan akhela, sar para imani kaste ka arakhe, nikalen le taro Završingjen nikas manglen te ikalen. Togaš o Allah ka akhel me sijum kole do. Džan matar so vakergja jekh puti ko dživdipe la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Ikalen adale manuše taro džehenemi, em ka ikalen le safi ko kotora, thardo tari jag, togaš o Allahi Azze ve Dželle si te čhivel le ko pani e dživdipnaskoro, em taro jekh puti adava manuš dobinela aver oblik, em o dženetlije adale manušenge ka kel: Humul utekau minen nar, akala i tale okola so i tale oslobodime tare džehennemeskeri jag. E akava i talo, phralalen, o najbahtalo dive. Akava i talo adava dive kova so trebela ačhaleske te razmislina, ačhaleske buti te kera. Odoleske, phrala musliman, ka de dževapi andal ko Allahi Azze ve Dželle. Mangea, na mangea, ka tergjove andal o Allahi. Spremin toro dževapi. Spremin toro dževapi, adava dive tere najmangle kova ka phanden o nuri tar toro kabori. Odoleske, phrala musliman, nek ovel amaro kuveti amaro imani. Nek ovel najmanglo amenge o ibadeti ko Allahi Azze ve Dželle, ko leskoro drom te sigjara, tar leskere zabranime bukja te duj rova, o haramija te mrzina, o ibadetija te manga. Phralalen, pazinen, akana i talo jekh periodi, vakti kote organizirinena pe razna proslave, kola nane poznato amare dineske, proslave kote huljena e Allaheskeri holi, proslave kote talo sprotivno adale o Allahi so vakergja ki ekvaš rat mukela pe ki prvo nebeska, em o dove kerela kabuli, em o teubija prifatinela. Phrala musliman, dara taro Allahi ko akala periodija kote ka arakhljove. Odoleske ma dozvolin o kratko živibe dunjajako te dujrakerel tut taro Allahi Azze ve Dželle. Te ovel tuke sebepi ačhal te divesh tut o patnja ko džehenemi. Phrala musliman, primetingjan li deka adava dive nikoj nikas nane te dikhel. Odoleske lačhar tere bukja tere Allahe Azze ve Dželle. Ov ozbiljno prema toro Allahi Azze ve Dželle. Se dikh, sa popaše, popaše san te mukhe akaja dunjaja. Ajde isi tut buti, taj sa isi tut delo. Ajde toro Allahi niti kazninela tut, čutinela em talo sabrdži upral tute, mukhela tuke prostor. Ali ako te muljan tere gunahea, togaš ma dara nikasar sem tere gunahesar. Odoleske, phrala musliman, nek ovel amenge akava dive sveto, mubareko dive, kote ka zapoznajna amaro kuveti, za da te ova istrajna em stabilna ko Allaheskoro drom. Odoleske kera dova ko Allahi Azze ve Dželle, o problemi amendar neka dujrakerel, o mrzibe neka cidel, o rizki o Allahi neka mukel, amare maksumem o Allahi neka arakhel, e nasvale neka sastarel, rizki ko amare khera neka mukel, amare maksumem kolengere droma neka arakhel, em amare mulenge o Allahi dženetija neka del. أقول قولي هذا.